Гриппа чирлекенсен тата шӑнса пӑсӑлнисен йышӗ ҫак кунсенче самай ӳснӗ. Анчах ытти ҫулсенчи кӑтартуран сахалрах ку. Больницӑна хунисенчен пурте тенӗ пекех прививка туман пулнӑ. Кун пирки паян министерство тата ведомство ертӳҫисемпе тунти кунсерен ирттерекен ларура калаҫрӗҫ. Кӑҫал республикӑра кашни виҫҫӗмӗш ҫынна грипран прививка тунӑ. Вакцина грипӑн H1N1 штаммӗпе пӗр килнӗрен сысна грипӗпе чирлекенсен йышӗ Чӑваш Енре самай сахалрах. 17 ҫынна диагноз лартнӑ. Йывӑрпа выртакансем ҫук. Кӑрлач пуҫланнӑранпа республикӑра шӑнса пӑсӑлнипе 5600 ҫын больницӑна килнӗ. 225 аслӑ ҫулсенчи ҫынна тата 180 ачана стационара сипленме хунӑ. Чирлекенсем ытларах Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарта. Вӗренӳ заведенийӗсенче халӑх йышлӑ пухӑнакан мероприятисене кӑштах каярах ирттерме сӗнчӗҫ. Хальлӗхе пӗр шкула та, пӗр класа та карантина хупман. Чиртен упранас тесен ӗҫ пӳлӗмӗсене, вӗренӳ класӗсене уҫӑлтармалла, алӑсене час-час ҫумалла. Ӳсӗрнӗ чухне ҫӑварпа пите хупламалла. Чирленине туйсан тӳрех больницӑна каймалла. H1N1 е сысна грипӗ кӗске хушӑра пневмоние куҫма пултарнине шута илмелле. Ларура тавар хакӗсем мӗнле улшӑннине те тишкерчӗҫ. Иртнӗ ҫул кӑрлач уйӑхӗнче вӗсем палӑрмаллах ӳснӗччӗ. Кӑҫал ун пек улшӑну ҫук. Куллен кирлӗ апат-ҫимӗҫ е кӗпе-йӗм те пасарпа лавккара ҫителӗклӗ. Ют ҫӗршывран кӳрсе килекен таварсем хакланнӑ. Пахча-ҫимӗҫ, какай хакӗ чакнӑ. Чӑваш Енре уйӑхлӑх апат-ҫимӗҫ туянма 3120 тенкӗ кирлӗ. Раҫҫейре вӑтамран кун пек карҫинкка 470 тенкӗ хаклӑрах. Михаил Игнатьев сӗте ҫынсенчен миҫе тенкӗпе пуҫтарнипе кӑсӑкланчӗ. Халӗ вӑл 18 тенкӗ ҫурӑ. Республика Пуҫлӑхӗ хак чакнине, эппин ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине каларӗ. Унсӑрӑн халӑх тытакан ӗне шучӗ чакма пултарать. Иртнӗ ҫул хуҫалӑхсемпе халӑхран пуҫтарнӑ сӗт калӑпӑшӗ пӗр пек пулнӑ. Республика Пуҫлӑхӗ министрсене федераци бюджетӗнчен тӗрлӗ тӗллевпе укҫа-тенкӗ уйӑрнине аса илтерчӗ. Кризис тапхӑрӗнче регионсене пулӑшма 135 миллиард тенкӗ пӑхса хунӑ. Бизнеса инвестицисем илӗртме пулӑшакан проектсене укҫан пулӑшӗҫ. Ҫавӑн пекех промышленноҫ паркӗсен инфратытӑмӗ валли 4 миллиард пӑхса хунӑ. Васкавлӑ пулӑшу машинисем туянма та федераци хыснинчен укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Михаил Игнатьев проект докуменчӗсене вӑхӑтра тата тӗплӗ хатӗрлеме хушрӗ. Надежда Яковлева, Сергей Рябчиков, Республика.